Ukončíme. Finština. Raajat. Suomen kieli. Ruka. Käsi. Stopalo. Jalkaterä. Oko. Silmä. Nos. Nenä. Usta. Suu. Jezik. Kieli. Uho. Korva. Lasie. Hiukset. Obaro. Kulmakarva. Brada. Leuka. Obraz. Poski. Vrat. Kaula. Ruka. Käsivarsi. Rama. Olkapää. Pst. Sormi. Noga. Jalka. Peto. Kantapää. Zapestje. Ranne. Komolec. Kyynärpää. Palec. Peukalo. Noht. Kynsi. Trepalnica. Ripset. Trebuh. Vatsa. Prsni koš. Ranta. Hrbet. Selka. Rep. Häntä. Brada. Parta. Zob. Hammas. Ustnice. Huulet. Čelo. Otsa. Ne pozabite se naročiti na naš kanal. Muista tilata kanavamme.